Jotono phung kaham haino hai teisa ani vlog o lamsogo. Norok puilani simi paithak jora tini nai tongdi. Tei tini special ang nono kisa khai phunukna hinwi tongo. Bahai khe special khlai mano abo sai bwswk jora tei phunuk mano abo norok se sijinai. Hinkhe tini tang specially khaiya nai abo joto borok no sai mano no nai tongdi. Tei tini sabo Sunday, Sabat, ang Sunday worship service panda rok paikha hinkhe khuluma panda rok paikha hinkhe se ang vlog khlaina hinwi tongo. Haiphano tabuk phung aiwi ang thuma rok bachai mwkhang rok suwi paikha. Tei mai rok songbaikhe ai chabaikhe ang worship panda khaina achuknai. Arpore se ang norok bai kwrwngnai. Haiphano tini ni vlog khai nai mano, tini salo ang wngkha khlai upload khaimani phano sanja rok phano khlaina hinwi tongo. Norok nai tongdi tangwi specially khaiya nai tong. Norok nugan. Tei subscribe khai kungkhe subscribe khlai di. Tei share khai tapok di, comment khai di, like khai di, tei logi tongdi. Tabuk samsata kholna phaijak, eko kholwi tongo. Obo tamo samsata ba aswk tor hwnna norok, omo kotor jat bo hai bwlwi chwng kai tongo. Twi tukmani gana ayang wngkha hari pai khairok wngwi tongo. Atio kai tongo er khai ko. Mosdeng chakhai thogo bo kwthwng mwchai mano. Yang musulok. Bwkhwnai rok sto gari phu. Pa, pa. Aina nai tamo tongwi kono hadi. Borok thana bo tiyar khaikha bwswk. Jotono saiman bai nya, ang bo abono muitu khlaina muchungo. Khulumkha bubagra, happy birthday to you bubagra, nini achaima salo kaham kwrwng khe tongthun. Tei nwng omo hai kheno borokno chubawi tongwi manthun, hambai.